Belaino lachma singsa mangpli kasai pika sini notice Tipra seneli mangpli wo Phunangkha kisisa salsikang sakni hamjakma burino manya ngai Kobor hai ngai tongsa khoroksa sala koktumarugui saimanka waisa waini Jorani news ni kaisa blogger channel samungklayo gani nungjaka pheba tini krak salo hastini mungana kaisa Tipra Idolo klaiba thayo sakni lachimung krikhe Chuwak ngai Kobor bani jakke habui Phunangkha au burini bagai Kobor sajak slayakhe Jorani news ini blogger channel samungkhainai nainadi sini mangpliwo tamo Phunangkha Tipra Idol Climate Thayo beautiful notice Tipra Hey, ni warne. No, सब चोखा मंगल चोखा मंगल Mall joker no no. मंगल चोखा